Kono musiɓɓe julɓe sukaaɓe, wata goɗɗo jokku njaatagol ɓeyngu goɗɗo. Mi yewta e on ɗoo qissa, daroɗen e oo qissa, arden ka qissa Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wonno suka e village. Suka on jokki ɗon ɓeyngu mawɓe. Mawɓe ɓen inni kaari, o inni na, wo accitu ɓeyngu an. Jiwɓe no woodi ɗo ɓe jombaaka ɓe jokka. Ko honɗun suka on jaabi? Wo hey mawɓe, wo ɲande yi'uɗon lan ka mon lan arani ɓeyngu mon, wo felle lan, si ɗon faala. Kono si ɓeyngu mon arii haa ka an, mi raɗotaako mo. La ilaha illallah. Si ɓeyngu mon arii ka an, mi raɗotaako mo. Kono non, si on yi'ii lan ka dambugal mon, si on faala ƴettee finkaari fellon mi. Mawɓe ɓen inni, ko ɗun wi'uɗaa? O inni, hii, ko ɗun mi wi'i. Mawɓe ɓen inni, ella alaa. Suka on, tawi mawɓe ɓen iwti ka ngesa, wo ara lando, kaari goy? Ɓiɓɓe maɓɓe ɓen inna, a, neene alaa ɗoo, hiɓe yalti, men yi'aali ɓe. Yahay ndaaran ka neene mon kaari, si neene mon alaa ton, ɓe yaha ɓe ndaara, ɓe yi'ataa neene maɓɓe, mawɓe ɓen fanki. Tawa sonnaaɓe no dogi yahi ka suka on. Haa suka on yiltitii arugol Dakar, mo joginoo magasin. On anndi no woodi sonnaaɓe goo, si goɗɗo ari, tawa hiɗa mari, ɓe yejjitay kala ko innetee ndimankaaku, woɓɓe ɓen wonaa fow. Ɓe yejjitay ko wi'etee ko ndimankaaku. Hannde kadi ko miile on tun. Ndaaree, goɗɗo wakkilo accugol baaba ɓiɓɓe mum fii suka businessmanjo darotooɗo ka boowal, yeeyoowo ko boni, fii on no suynira ma mbuukoy. Wakkiloɗaa iwugol ka dewgal maa, wakkiloɗaa abandonugol baaba ɓiɓɓe maa ɓen e suumayee ka tawata bakkaatu ko waɗaa ɗoo ko ko doublete. Wakkiloɗaa ɗum ɗon. Ɓee mawɓe ɗoo fanki. Oo suka iwi Gine arti Dakar. Jaka ɓe haldi, suka on e jiwo on ɓe haldi yo accitu ɓee mawɓe, o ara o tawa mo Dakar. Debbo on kaɲun kadi jaɓi. Yontere nden timmaali ka gorko on hooti. Debbo on acci haa maɓɓe no seenii ka ngesa. Mooɓi pawloy mun ko tawata ko ko waawata yaadude kon, o ƴetti oto, o yahi o tawoyi gorko on Dakar. Ndaaree ko suka on waɗi. Wallaahi ko Alla daali kon ko ɗun woni goonga. Alla ko daali kon rentee tooɲugol sabu du'aa tooɲaaɗo ko ko jaaboto. Sonnaajo on ari ka kopeɲo mun on Dakar. O wontidi e on suka. Jooni aynay ɓeyngu makko. Kamɓe waaldoto nokku gooto, kanko defata. Suka on ko honɗun waɗi mettinangol mawɓe ɓen jente? O windi leeter. Ko onon kaarijo e kaarijo, kaarijo e kaarijo, kaarijo e kaarijo, haray mawɓe ko mi wowlannoo on kon. Mi wi'uno on, si on yi'ii lan ka mon, fellee lan. Kono si ɓeyngu mon arii ka an, mi raɗotaako mo. Hannde ɓeyngu mon, ko menen wondi Dakar ɗoo. La ilaha illallah. Ndaaree yawre, ndaaree yawre, ndaaree yawre depaasunde. Jokkaa ɓeyngu mawɗo. Jokkaa ɓeyngu mawɗo haa gasa. O inna accitu ɓeyngu an. Jiwɓe no woodi ɓe tiggaaka. Ɗun ɗon yonaali. O provoka, o gera haa jiwo on tawa mo Dakar, ɗun ɗon yonaali. Tawa ko yo windan mawɓe ɓen lettre kadi o andina ɓe awa ɓeyngu mon ko menen wondi bimbe kiikiiɗe jemma ɲalorma. Mawɓe ɓen inni awa gasi, ko haa ɗoo mi waawno muɲɲaade. Mawɓe ɓen kaɲun kadi waɗi ko watta kon. Windi waɗi ka leeter. Ɓe waɗi ko ɓe watta kon haa ɓe gayni, ɓe waɗi ka leeter. Ɓe waɗi ka leeter. Ɓe jonni addunooɗo leeter on, ɓe wi'i, "Baaba, si a yahi," ɗon anndi mawɓe men ɓen Fuuta, ko non ɓe maakirta, ɓe maaka, "Baaba." Hay si wonaa kamɓe jibin ma, ɓe maaki, "Baaba, si a yahi jonnanaa mi jonnunooɗo ma oya leeter on, oo leeter ɗoo." Oya inni, a waɗaani ɗun julaaɓe ɓen kamen. Ƴetti leeter on, o sowi haa moƴƴi, waɗi ka jiifa makko, o ari Dakar. O ari bimbi. Gorko on tun hino ka butik. Jooni ɓeyngu mawɓe ɓen wonti ɓeyngu makko on no ka suudu. O inni oo leeter ɗoo, ɓay ko nde leere ɗoo ari, o anndaa ko hombo addi mo, yo accu haa o hoota ka suudu o jannga leeter on. O hooti ka suudu tun. Nde o gaynunoo lootaade, o jooɗii, o inni ɓeyngu makko, ɓeyngu mawɓe ɓen yo ɓe jooɗo, ɓe jooɗi. O inni, "Ah, lan hewti, lan heɓi ɗoo leeter iwɗo Fuuta. Mbii mi jannga oo leeter, mi annda ko honɗun woni ka." So annda no janngata non leeter. Wallaahi, Alla daali o tooɲataa. "Wa ma rabbuka bi dhallamin lil abid." Nelaaɗo maaki, du'aa tooɲaaɗo yaaday e duule ɗen. Alla innay mi wallete hay si mi neeɓinay seeɗa. "La ansurannaka walaw ba'da hin. La ansurannaka walaw ba'da hin." Wo ɗen foti hulude du'aa tooɲaaɗo. Hiɗen foti hulude du'aa tooɲaaɗo. Ɓe o suka o ƴetti o leeter. Ka o udditunoo leeter on ɗon, ka o ŋallininoo, udditi hunduko kon, gite ɗen saafiti. Ka o udditunoo hunduko makko kon, gite ɗen saafiti. Haa weetaango hannde, o suka hino udditi hunduko, tuuba makko mban, accanon mi hakke, accanon mi hakke. Way wa bukowol jaabere. Alaa ko geraaka. Si o ñaamay, ko ɓe ƴettu jullere, ɓe loowa, a innay tiyo, ko ɗo loowirte. Ɗo ko non anndi si goɗɗo no waawi ñaamirde ɗo, maaro feƴƴa no woni tranquille. Kala ko o waɗata, si mo yaade o wata ndaarde leydi ndi. Si mo ɗaanaade ko ni, si o fini ko ni, si mo yaade ko ni, fof ko ni o yaarata. Ɓe ƴetti mo ɗon, ɓe waɗi e oto. Ɓe ari haa ka ɓe mawɓe. Ɓe ƴetti mbuuɗi, ɓe jonni ɓe mawɓe. Mawɓe ɓen ko honɗun jaabii? Ɓe wi'i, "Ɓiɗɗo mon on wi'anno, si tawii woni mi yi'ii mo ka galle an, yo mi fellu mo, kono si ɓeyngu an tawii mo ka makko, o raɗotaako mo. Yaltanee lan ka galle an, min mi anndaa fii mum." Ɓe inni ɓe anndaa fii mum. Ɓe ƴetti satalde maɓɓe, ɓe kontini golle maɓɓe. Suka on perdi magasin mum on. Goɗɗo no waawi yeeyirde nii. Goɗɗo si ari yeeygol, gite ɗen no partini to, on tigi daande no, a waawataa yaade, a waawataa laarde ley ma hay nokku. Goɗɗo no waawi yaarde non? Waawataa. Suka on perdi magasin mum on, debbo on ranfaya hooti ka mawɓe makko ɓen, o perdi aduna makko. Sabu ko alanaa wonana. Sabu ko alanaa wonana. Ndaaree musiɓɓe julɓe, ko honɗun jari ɗun ɗoo? Ɓee mawɓe ɓe wi'i, gasi hay si ɗun ɗoo sunnoyay lan, min e Alla men ñaawoyay. Ko jokkani ɓeyngu an kon jiwɓe no ɗuuɗi, tawa kanko alaa ko jokka sinaa ɓeyngu an, mi mawɗo. O jaaboo lan kadi, si tawii woni mi yi'ii mo ka galle an, yo mi fellu mo, si tawi ɓeyngu an arii ka makko, o raɗotaako mo. Tawi yawre nden hatti. Haray musiɓɓe julɓe, ko onon yo sonnaaɓe banndiraaɓe an. Ko onon yo sukaaɓe, mi rentinii hoore an, mi rentinii on jokkugol jommbaaɗo goɗɗo. Nelaaɗo no maaki no jeyaa e bakkaatuuji ɓurɗi mawnude nde jokkataa ɓeyngu kawtal maa, nde njaatotoɗaa ɓeyngu kawtal maa. Wa an tazni khalilatu jarik min kaba'iri dhunub. Hannde no ndaaren, ndaaren hannde njaatondiron kon. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.